Creid é nó ná creid, meastar gur as Abhainn na Gaillimhe a tháinig an t-ainm Gaillimh. Níl ach sé chiliméadar idir Loch Coirib ó thuaidh den chathair agus Cuan na Gaillimhe. Tráth den tsaol, is iliomad sruthán tríd an chathair a bhíodh anseo, ach thar na mblianta rinneadh abhainn amháin de agus canálacha lena thaobh. Más clocha beaga bídeacha atá i ngaineamh, is ceantar clochach atá i gceist le Gaillimh. Tá ar ndóigh Finscéal na Gaillimhe freisin ag déanamh tagairt don bhanphrionsa Gaillimh, iníon leis an taoiseach mór le rá Breasal, a bhunaigh an chathair seo dar leis an mbéaloideas. Bádh go tragóideach í nuair a thit sí isteach san abhainn. Bhí a hathair croíbhriste agus níor stop sé den chuardach. Faoi dheireadh bhain sé an t-oileán draíochta Í Bhrasail amach, áit ar chuir sé faoi an chuid eile dhá shaol. Dhéantaí go leor trádáil ar an abhainn, le ceann scríbe na Gaillimhe suite i mbarr an chalaidh, ó thuaidh de chora na habhann, a thiteann go tobann agus go minic atá ina bhán uisce. Tá an cháil uirthi gurb í an dara abhainn is sciobthaí san Eoraip í. I mBéarla, tugtar an t-ainm Corrib ar an loch agus ar an abhainn.